nasaratan, ang sa imong kamarawayan, magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kang Jubileo, magpukaw liwat sa samo mga peregrino ning paglaom, kang paghidaw sa mga kayamanan ning langit, ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kang kaugmahan asin katununongan kang samong paratubos, sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamarawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kang mga panahon. Amen. Sa ngalan ni Ama, asin na akip at ni Espiritu Santo. Amen. Isabay man niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat sa kagadan Mrs. Gemma Alcantara Nieva and family, Jose Pilianos Jr. and family, Bertis family. Special intention requested by Mark and Joy for the soul of Pope Francis, Laudate, Charlemagne Joseph, requested by Carlo Magno M. Diaz and family, for the soul of Carlos, requested by Dadet Yanson and children, for the souls of Gloria and Maria Beatriz, requested by Murillo and Berango family, for the soul of Lumeriano, requested by Akende family, for all souls, requested by Mr. Mario Basilieva and family, for the souls of Josefina and Ismael, Jo Marie, and all souls, requested by Banyadera and Vergara family, for the soul of Rebecca, requested by Basaliotti family, for the soul of Berna, requested by Villeza family, for the souls of Lizelle and Adila, requested by Ala family, for the souls of Alberto and Salome, requested by Maria Bahilio, for the soul of Rafael, requested by Bahoy family, for the souls of Architect Ramon Jr. and Architect Emilita, requested by Jesse and Raymond Aicardo. Ang mga babasahon niya na Domingo, nagtatao sa to ni inspirasyon sa paghampang sa gabos na kaaditan asin pagbalo sa ning buhay. Ang enot na mga komunidad Kristiyano, nagtatao man sa to ning halimbawa ning pagkakaigwa ning pagtubod sa tahaw kang kagadanan. Sa katapusan man kang panahon, ang mga nagtubod asin naglaom na sinda susurugong kang Dios, makakamati ning daing sagkod na pagkamuot kang satong kagurangnan na si Jesus. Ngunyan, ikalimang Domingo kang Paswa kang pagkabuhay liwat. Ang mamamayo ka sa tuyang selebrasyon, iyo si Reverend Father Ricardo Barquez Jr. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon.
Nagsusupay nga pagkamuot ning Diyos sa saduyang banwaan. Siya nagpili asin nagkapot, pinagkanigo niya sa buhay na banal. Maglingkod sa katawuhan, irugyawan kaligtasan. May pamate para sa gabos at pagkabuod ni Diyos. Sa halimbawa, asin paarok ni Kristo sa tong kagurangdan, mapakumbaba niya to na simbagon, mga pangangaipo, tandakan panahon. Sarabay kita gabuhos, magpasalamat sa Diyos. Magmaimbon na surugoon din sa tuyang Diyos. Madyasin magpasalamat sa kagurangnan, sa pagpadara ni mga ngataman, magpadagos kan pagtubod sa Diyos. Ikapagbalangi mo pagkamuot din sa tuyang Diyos. Ikapagbalangi mo pagkamuot din sa tuyang Diyos. Sa ngaran ka na mga kanakya sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya asinan katunino nga nagikan sa Dios na sa tuyang Ama asin kay Jesucristo ang kagurangnan ta, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang nga kitang maging maninigo sa pagdulot kan mga banal na misteryo, ako unta sa tuyang mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo matugang, tanagkasala ako ng makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maharak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasangkoran. Amen. Kagurang nan mahera ka, kagurang nan mahera ka. Kristo mahera ka, Kristo mahera ka. Kagurang nan mahera ka, kagurang nan mahera ka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tawong marahayan buot. Inuuma mi ka, rinurugyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ka, huli ka, dakula mo, kamurawayan, kagurang na Diyos.
sa deng langit nun. Diyos amang makakamhan, kagurang na nakibuktong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo kan nama, kaheraki kami. Tai kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kahalangkaw. Hesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo. Sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan na sinday kasagkoran, daanay na hamanon mo sa muya ang sakramento kan Paskwa, tanganing ang mga pinagkanigo mong baguhon, huli kan banal na bunyag, magdulot kan dakul na bunga sa tabang kan sa imong pagbantay. Kasi nitugot mo na makaabot sa mga kaugmahan ng buhay na daing kasagkoran. Huli kay Hesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Sa enot na babasahon, naging paagi ang mga apostol, tanganing igwang magtindog sa mga bagong lider, hali sa mga bagong kristyanong komunidad, asin pinagsadolsinda, na nag-ako kay Kristo, na maghigos, asin magkaigwa, ng pusod na pagtubod. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Naghulit si Pablo asin si Bernabe, kan marhay na bareta duman sa Derbe. Huli kaini, dakol na tawo anagin para tubod. Dangan nagbalik sinda sa Listra, saka nagdago sa Ikonyo, sagod sa Antioquia nin Pisidia. Pinakusog ninda ang buot kan mga paratubod, asin sinadol na magdanay sa pagtubod. Sinabihan paninda ang mga parasunod, kaipuhan mag-agi kita ni dakol na kasakitan, bago makalaog sa kahadean ni Diyos. Nagbugtak si Pablo asin si Bernabe, nin mga kamagurangan na mamamahala sa lambang simbahan. Saka pakaayuno ninda. Idinusay ninda ang mga ini sa pangataman kan kagurangnan na tinutubod ninda. Pakaagi sa Pisidia, nag-abot sinda sa Pamphylia. Ipinaghulit ninda ang tataramon ng Diyos duman sa Perga. Dangan naglugsot sinda sa Atalya. Hali duman, nagsakay sinda pabalik sa Antioquia. Digdi sinda kaidto idinusay sa pangatama ni Diyos para sa misyon ng unya natapos na ninda. Pag-abot sa Antioquia, tiniripon ninda ang mga paratubod. Saka inusipan kan kabos na ginibo ni Diyos sa inda. Asin kung paano binuksan ng Diyos ang dalan ng pagtubod sa mga pagano. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uumawon sa gudpaman ang sa imo ngaran, o Diyos asin hadi ko. Uumawon sagot paman ang sa imo ngaran, o Diyos asin hadi ko.
An kagurangnan maugayon asin maheherakon. Maluya sa pag-anggot asin mayaman sa pagkamuot. Siya marahayon sa gabos asin maheherakon sa gabos niyang linalang. Uumawon sa paman ang sa imo ngaran, o Diyos asin hadi ko. Ang gabos mong linalang magpapasalamat sa imo kagurangnan. Asin mag-uumaw sa imo ang sa imong mga banal. Ibabarita ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadian. Asin iuusip ninda ang sa imong kapangyarihan. Uumawon sa paman ang sa imo ngaran, o Diyos asin hadi ko. Nganing ang lambang saro makaaram kan sa imong mga gibo. Asin kan kamurawayan kan kahadian mo. Ang kahadian mo, mayo nin kapinunan, asin mayo nin katapusan. Magahadi ka sagod paman. Uumawon sa paman ang sa imo ngaran, o Diyos asin hadi ko. Sa ikaduwang babasahon, ipinapahayag na sa katapusan kang panahon, ang mga tawong naging maimbod, papakusugon sa tahaw ka mga pagbalo, asin mga kadipisilan. Sinda ang magiging bagong banwaan ng Diyos na magliliwanag sa kadikluman. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ng kapahayagan. Dangan ako, si Juan. Nahiling ko ang salong bagong langit asin ang salong bagong daga. An enot na langit sa kan-enot na daga na para, siring man ang dagat. Nahiling ko man ang banal na syudad, ang bagong Jerusalem, nag-iibaba halis sa langit, gikan sa Diyos. Garonobya na kagubing nin pangkasal, asin masabat sa nobyo niya. Nadangugkuan sarong makusog na tingog halis sa trono na nagsabi, ngunyan an ero ka nin Diyos na sa tawo na, ang Diyos mismo ang mag-eerok kaiba ninda, asin sila maging banwaan niya. Ang mismong Diyos ang maging kaiba na ninda, asin siya ang magiging Diyos ninda. Papahido niya ang gabos hindang luha, mayo na nin kagadanan, kamundoan, pagtangis o kasakitan, hulitan na para na ang mga daan na bagay, dangan nagtaram ang nakatukaw sa trono, ngunyan ginigibo ko ng bago, ang gabos na bagay. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Alleluia, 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 alleluia. Kagurang nanikaan ka, totoohan ikaan buhay din ginaman. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Matugang ang pagdukyaw kan marhay na bareta, soso ki San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Pakahali ni Judas, nagsabi sa Jesus, ngunyan pinapamuraway ang aki nin tao. Asin sa iya, napapamuraway ang Diyos. Kung napapamuraway ang Diyos sa iya, ang aki nin tao, papamurawayon man ni Diyos sa iya. Asin gigibuhon iyan, niya iyan tulos. Mga aki ko, dikit na sanang panahon akong makakaiba nindo. Tinatawan ko kamo nin bagong togon. Magkami naruotan kamo. Magkami naruotan kamo,
arog kan pagkamot ko sa indo. Kung magkami naruotan kamo, maaraman kan gabos na kamo mga disipulo ko. Marahay na bareta kan sa toong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matugang ang mga pagbasa sa niya nagpapahayag na ni mga pagbabago huli kan presensya ni Jesus. Sa Ebanghelyo, tinatawan niya kita din kung paano kita mamimidbidan bilang sa iyang mga disipulo. Asin ini sa paagi din pagkamuota sa kapwa. Marurumduman ta na sarong aldaw, may sarong hobe na lalaki na nagdadalaga na nagsabat kay Jesus. Naghapot sa iya, Maestro, ano ang pinakadakula sa mga tugon? So simbag ni Jesus, kamutan mo ang Diyos sa bilog mong isip, bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog. Asin kamutan mo ang sa imong kapwa, siring kan pagkamot mo sa imo manasana. Alagad kan huring pamanggi, siring sa nadangon ta sa Ebanghelyo mo niyan, sabi niya, tinatawan ko kamo nin bagong tugon. Asin nining tugon na ini, iyo na magkaminarootan kamo. Sa Biblia, ang tataramo na inuulit-ulit, di nagkapirang beses, sarong pagpahayag na ini mahalagang marhay. Asin ko natandaan ta, ining sinabi ni Jesus na magkaminarootan kamo, inulit niya din makatulong beses. Sarong pagpahayag na labi kahalaga ining tugon na itinatao niya sa tuya. Asin sa tugon na ini, enot ipinapamidbi niya, ang kadakulaan kan sa iyang pagkamuot. Pagkamuot na itinatao niya sa to, antes pangani namidbita, ang sa iyang karahayan, ang sa iyang pagmauot, na kita sa iyang mailigtas. Taaro kay ni matugang ang satuyang kahalagahan sa atubang ni mahal na Diyos. Na kita namumuta niya, bako huli tadakul kitang naginibong marhay. Namumuta niya kita, bako huli ta yaon ang posibilidad na dakulaan maitatabang ta sa iya o magigibutang mga karahayan. Namumuta niya kita, bako huli ta mayaman kita. Kundi namumuta niya kita, huli ta ini ang buot niya. Maski pa kita dakulang para kasala, maski pa kita dahil nag-aapod kan sa iyang ngaran. Minsan patuyo ta siyang liningawan. Minsan pa pinagbabasang-basang ta siya. Ang Diyos danay na namumuot sa to. Alagad kadakol sa tuya, takot na umatubang sa mahal na Diyos. Huli ta, anahihiling ta sana sa mga kakulangan ta, sa mga kasumbikalan ta. Nasusupog kita, taday kita ni karahayan na maipipresentar sa mahal na Diyos. Ini ang danay na sinasabi sa tuya, kan sa tuyang
bagong Santo Papa, si Papa Leon, na ang Diyos danay kitang mamumutan, maski pa kita ruminayo sa iya, maski pa kita nalingaw na sa iya, o gayon ikinakauyam ta siya, huli ta kadakol na mga minamauta na daig kinangyari, namumutan kita nin mahal na Diyos. Kaya daig kita nin anuman na ikakapag-alang-alang na mag-apod kan sa iyang tabang o kaya rumanis sa iya, hulitan sa iyang pagkamuot, nagdadanay. Alagad, hinahagad man sa tuya ni Jesus na mamuot kita sa tuyang mga kapwa. Bako na sa naarugan pagkamot sa tuyang sadiri, kundi sabi niya, ansukol kan pagkamot sa tuyang kapwa, iyo an pagkamot niya sa sato. Pagkamot na ipinahiling niya, kan hinanawan niya ang mga bitis kan sa iyang mga disipulos. Ipinahiling niya kan sa iyang idinupaso sa iyang mga takyag duman sa krus, sagkon sa kagadanan. Araw kay ni ang pagkamot na hinahagan sa tuya ni Jesus. Sa siring na pagkamuot, tunay na mamimibid kita na sa iyang mga disipulo. Alagad, sa tuyang panahon sa ngunyan, manlain-lain ang sa tuyang interpretasyon o pagsabot kan pagkamuot. Kadakol na beses, nakakapagsabi kita na namumutan taan sa rong tao, huli tamay mga linalaoman kitang karahayan, nagigibuhon niya para sa to. Namumutan taan sa rong tao, huli ta gayon, natabangan niya kita. Natawan kita nin favor. Namumutan taan sa rong tao, ang tawang ini iyon enot na minapahiling nin marhay na buot sa sato. Kaya sa mga tawong day nakakagibo din karahayan sa to, day kita nin pakilabot, day kita nin pagpahalaga. Ang pagkamot na inahagan sa tuya ni Jesus, bako nakadepende sa satuyang pagmate. Day nakadepende sa satuyang emosyon, kundi pagkamuot na tunay na itinataota sa pagpahalaga sa kapwa. Ginigibo ta ang gabos bako sa nasusog sa tuyang kakayahan, kundi sa kapangyarihan na itinatao sa tuya nin mahal na Diyos. Sa pagkamit ta na kita namumutan niya. Kaya ang pagkamot na nakakamtanta sa mahal na Diyos, iyo man na nagtatao sa tuya nin kakayahan, nakamutan kapwa, minsan ano pa ang sa iyang ginigibo sa sato. Minsan pa ichinichismis kita, pinapakaraot kita, sinasayumahan kita sa mga linalaom ta sa iya, mamumutan ta siya. Kaya ang pagkamuot na pinahiling sa tuya ni Jesus, pagkamuot na nagdadara sa tuya sa paglingkod para sa ikakarahikan iba. Bako ang sadiritang karahayan ang minamauot, kundi ang karahayan kan sa tuyang kapwa. Paglingkod na dai ikinakatakot, pati na mawaraan sa dirita, arog kay Jesus na idinusayan sa iyang buhay sa krus. Bunga kandakula niyang pagkamot sa sato na hali sa sayang pagkamidbid kandanay na pagkamot kan sa iyang ama
sa iya. Siring na pagkamot mga tugang, an magdadala sa tuya, tangani na tunay kitang mamimidbid na disipulo ni Kristo. Asin kun kita may siring na pagkamuot, arog kay Bernabe asin Pablo sa enot ng pagbasa, mawawaraan sa tuyang mga takot sa pagdarakan marhay na bareta. Tunay na mamamatayan ta, arog kan sinabi ni San Juan sa ikaduang pagbasa, na igwanin bagong langit asin bagong daga. Huli taan kapangyarihan ni Diyos, iyo ang nangingibabaw sa to. Ini mga tugang ani pamibita na manudan ta, hinguwa danay na hagadon ta, natukduan kita ni mahal na Diyos, na mamuot, arog kan pagkamot ni Jesus sa satuya manasana. Matidog na po. Sa tuyang ipagrokyaw at sa tuyang pagtubod, gamiton ta sa kredo apostoliko. Nagtutubod ako sa Diyos, Amang makakamhan, kaglalang kalangit asin daga, asin Keso Kristo, aking bugtong niya, sin kagurangan ta. Ipinangidam huli kang Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin inilubong, huminilig sa mga gadan, kay katulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, sumanakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kang Diyos amang makakamhan, hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa kaparupikanabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat ni mga sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Matugang ang pagkamot ng Diyos, daanay, kaya maugmatang ipahayag sa iya, ang sa tuyang mga namimidbid na mga pangangaipo. Ang sibagta, kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin mga pinaniwalaan kang katundan na mamayo sa simbahan, mapano kang espiritu ng pagkamuot asin paglingkod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. gan sa mong pamibig. Tanganing ang mga miyembro kang satuyang mga parokya asin mga komunidad, mamuot asin magtabang sa lambang saro, bako sana sa tataramon, kundi sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa mong pamibig. Tanganing ang pagkaungis, kapaitan asin pagbalos, mapara sa puso ka mga nasasakitan, magpatawad sa kapwa asin sindamaging mga paradara ning katuninongan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghehelang, bendisyonan kang Diyos, rangahon sa saindang kahilangan, asin maumayan kang Diyos non na pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadan, makapahingalo na sa kahadian kang Diyos, sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hininigan sa mong pamibig. Idolo ta sa diretang mga kahagadan. Ama, salamat sa daday mong pagkamuot. Tabangin kami, naurog pang magtalubo sa pagkamuot, arog kan pagkamot ni Kristo. Inihinahagan mi sa ngaran masana ni Kristo, sa imong aki, sa mong kagurangnan. Amen. Imo kagurangnan, unga kan kinaban, sa
asin pabanalon sa muyang akoon an pagkamuot Diyos no sa mong idinudulot bilong ming pagkatawo bunga kan sa imong pagkamuot sa muya lugod si mong akoon asin pabanalon sa muyang akoon kahadean na langit nun. Mamibi ka mamatugang, tanganan sa kosen sa inungatang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang kagurangnan, ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asing kamarawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kasumaro kan saro asin nangungurog na pagka-Diyos sa bagsik kay ding sinasambang pagpatinao-taohan kan sakripisyo, nakikimaherak nagibuhon mo, nganing siring sa minidbidmi ang sa imong katotoohan, kami manlugod, makasunod kayan, huli kan mga marahay na ugali, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na dana na ikakagurangnan ni pagrokyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na harubay orog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakrifisyo. Sa pagdulot kan sa diring hawak, linubos ang mga daan na sakrifisyo sa katotoohan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan ka po sa bilog na kinabahan, kaya ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan ibno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nag-uumaw. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabo din nga boss na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo, kan sa mong kagurangnan, na si Heso Kristo. Siya na sa lugaring nabuo tagpabaya sa pasyon nagkuan tinapay, asin pagpasalamat binaakini, itinao sa sayang mga disipulos na nasabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo.
Siriman pakapamanggi pagkuanya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na nasabi, magako kamagabo sa sinmaginom kay ni tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asindanay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan ini pagibuon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, At pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. At pagkabuhay mo liwat ay pinapahayag, sagot na ikaha mahagdatong. Kaya kami na nagrorumdom kan sa iyang pagkagadanas in pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay ba kan sa mong Santo Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siriman giramdama sa imong pagkahera kan sa mong matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan. Ako asinda sa liwanag kan sa imong lalaugon. Kay Raki kami gabos na mimibi kami. Tanganin kay ba na Santa Maria Birhen na anak kan Diyos, kay ba ni San Jose na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siriman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan. Sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natugdoan kan mga nakakaligtas na togo, na sin pinatuod kan Diyos no, na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanyamun na yaon sa langit, papanalon ang ngaran mo, magdatungan kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit.
mong kakanon sa araw-aldaw. Itao mo sa muya-munyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawan niya mo at mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa maldaw niya man katuninongan, nganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, asin balikta sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kad maugang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imuan kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikanagsabi sa imo mga apostoles, katininongan ni winawalat ko sa Indoan sa kong katininongan itinatao ko sa Indo. Haray paghiligan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod ka sa imong simbahan. Asin papagkanigwan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Ang katuninongan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Matugang magpatinarohan kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kahaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, kahaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Matugang uya sa Yesu Kristo, siya ang kordero kan Diyos. Uya siya na nagpapara kan mga kasalan kan kinabayan, paladang kita ngunya na inaapod sa pamanggi kay ring kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram kasana asin ang sakong kalag mauumayan.
hawak asindugo sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Ika ang tinapay nin buhay, ang sakramentong idinusay sa pagpabanalkan sa imong simbahan. Tandakan hawak mong mahal, tinapay asin arak niya mo inaako an sa imo hawak asin dugo sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Ika anarak nin kaligtasan, ang sakramentong itidanay sa pagpadalingkas sa mo sa kasalan. Tandakan bago mong tipan, Tinapay asin arak niya mo inaako an sa imo hawak asin dugo sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Sa pagirumdumkan sa imong kaligtasan asin pagpapahayag kan sa imong kamurawayan. Mami, bi kita. Kagurang na nakikibahara kami, magkanigong maghumari ka sa imong banwaan na tinukduan mo sa paagikan mga langit doon na misteryo asing gibuhang magduman hali sa lumang pagkabuhay pasiring sa bagong buhay. Uli ki Kristo sa mong kagurang na. Amen. Tukaw po ang gabos sa mga pagkaipirang paisi. Enot,
Magkakaigwa po aning kumpil sa maabot na Hunyo ang mga may edad 15 anyos pataas, lalaki asin babae, na buot magpakumpil, magpasiring na lang po sa opisina kang satong parokya para magpalista. Darahon tabi ang photocopy kang baptismal certificate. Ikadua, ang New Evangelization Pastoral or NEP kang satong parokya nagahanap ni mga gusto asin buot na magserbi bilang mga taga-ibanghelisar asin magpamidbid sa Dios sa mga komunidad asin magdara kang programa kang simbahan sa namamanwaan. Ang mga interesado dapat nasa 18 age, paitaas, lalaki o babae, magpasiring na sana sa opisina kang parokya para magpalista. Donations, May 13, Anonymous 150, May 16, Anonymous 4,500, May 16, Anonymous 1,050 pesos, May 17, Anonymous 900, 200 as in 500. Ang nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverendo Padre Leandro P. Murillo, ang satuyang Cora Paroko. Maatirinog lang kita. Queen of Heaven, rejoice, Alleluia, For he whom he did merit to bear, Alleluia. has risen as he said, Alleluia. Pray for us to God, Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary, Alleluia. Because our Lord is truly risen, Alleluia. Let us pray. O God, you mercifully brought joy into the world by the resurrection of your Son, our Lord Jesus Christ. Grant that we may come to the joy of everlasting life through the prayers of his mother, the Virgin Mary. We ask this through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. idukuan sa inyo mapayo, sinagadong bendisyon in mahal na Diyos. Ang Diyos na huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, nagpakanigong magwara sa indo kan karahayan in pagtubos sa sin pagampon. Magwara sa indo na magugma sa sayang bendisyon. Amen. Amen. Huli ta siya ang nagtubos, nagkamit kamo kan balaog ni danay na katalingkasan, asin huli ta siya ang nagwawaras, magkanigo kamong makisumaro sa dayang sakod na pamana. Amen. Amen. Sa pagtubod sa iya, kamo binuhay liwat sa bunyag, sa matanos na pagkabuhay ngunyan, kamo papagkanigoon na iayon sa langit no na erokan. Amen. Bendisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamhan, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. An sa tumisa inatang na, magdanay kita sa pagkamot kay Kristo, asin man sa kapwa. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Umayon ihayag, purihin siya, at ating ibunyag, awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at alay siya'y parangalan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Alleluia. At isigaw sa lahat, kalingan niya'y wagas, kayong dukat sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halin at sumayaw ang buong bayan, nagsusabay sigaw sa libutan. Ang ngalan niyang angking singningning ng bituin, liwanag na Diyos sumaatin.
Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Alleluia, alleluia, alleluia. Diyos marahay ng daw sa inong lubos. Diyos maray naga.